бірге ойнап, бірге күліп жүргенбіз. Қимастықтың боларында білгенбіз. 10 жыл уақыт сырғып өте бергенде, арамызды бөлген еді бірден күз. Көшеріңді білген кезде ауылдан, уайым кернеп әбігерге салынғам. Неткен қиын, жер жаханда сенер, айрылған сырла серк бауырдан. Естеліктер, естен кетпес сол күнгі. Қазір міне көңіл сенсіз солғынды. Сағынышым қара өлеңге сыймайды, тек сол менің жүрегімді қинайды. Сен қалада, мен ауылда дегенмен, бұл достыққа кір жықпайды сенеммен. Жабықсам да, қолға қалам ұстадым, тапқым келіп жұбанышты өлеңнен. Осы өлеңім шипа болар дертіме, домбырамен айтар едім шертілі. Әттең тонның келтесін ай досым ау, өлең жаздым, берік болып сертіме.